Ya, ni ni gam biak balik ka suatan hin saya ngulik kata tan hepa kwang sen. Ita truku dok tata kami no gam biak balik muta demaho ke ha demaho gan ka kulik so ita sejak ayam gegeri kita truku. Ni ni mano ka kisa perngan hin saya ngho ka kita so kendesan ta teninun ta truku misaga ni ita sejak ka truku ka. Mane gam nyak sikang ke hesa sida o ni ni baro bi sejak ka gam musak mita ya ha. Kisu kila poda so demaho hin saya ng tanini kisu pekela sa ka ho sa kendesan ta ita truku ka. Ni ni ini tok kita so semka tuki o kata kata kuli so geki esita gaya ya sa ini petuku ka kuli pila uli nini seiyah kepada seiyah pada ka kuli karena gam sa kami tak sekaya uli nini hamu ya ho nini nasi so lala bika tanta adang tanta pekeda karena ka kendesan tak teruku adik kamade o ho nini nasi ita ni kan ka sauni uta o nini kembiah bika na ho kika mahamade pada ka mahamgalang bika na ka kendesan tak ita teruku msaha. Isuk tan gay kaya ni saying o kaya sinahan ita siganta suling hini ha suling siyang kongso nini gusto mo ta sa huwesun ka po ta ta kredesan ta ita truku umisaga kaya sunda taninun truku o ni o gusto mo alo ka na laalang ta hini po ta nakali ta truku nini gagali ta truku ni kredesan ta truku ha ngak tan suhan sa uniga gusto ha piyasan hini saying o aji ba nana sinalo ha 文化不是框在一个文化的框架里面，而是要从这个文化框架里面带出来，走向外面，走向文化产业化的发展。Mana mi sao ni kembiak pada kisun mudur kuri bunga tetruku biasa sayang lah bunga tetruku wada ungat ungat de bunga tetruku sayang lah laki ta sayang ini kira kira tetruku tu mana duman ini kira bunga tetruku na laki sayang lah manusia asih sem dikas sem neidang de laki sayang lah kami toko ke kembu把我们祖训把它传递过来，借着歌舞伎的表现啊，表演，大家会找到我们泰卢贵族的内在的文化的一个世界。但是我们这个阿弥麦克金阿克萨会拉给加布格的特鲁古尼，进而提升我们的民族的自信心。我们很高兴，借由这样的一个演出，我们将我们泰卢格族的音乐、歌谣、舞蹈融入在现代的整个舞蹈里面。用这样的舞台剧的方式来展出，这是一个创举。对我们秀林乡公所来说，我们也是很战战兢兢的，希望能透过这样的方式来将我们泰鲁格族的文化用不一样的手法来展现出来。给阿杰先生看那个艺术家，给他鼓励说的蛮好，很你声音哈，跟着山的走路，很你声音，好像跟着你弄的跟着山走路哈。你那个说不给拉给拉个过哟，拉个过哟你哦，我的实际工作是的哦，运动实际个嘿，你运动都是拉个。ni nakay happy ko na sa sida yasa haya o kika sunta ini tahok ninun kinga kunudo sunta bungka ta suka do ni kentete teminun kisuno adi ona teminun duk sna nako teminun kisun e musa sidi kon sida to he sna ona ni hoya kisun teminun ka kika mamade ba ka sika sa pada hao kiuli ni teminun made lukus pilkusun na sna ona ni pilkusun lakin sonika likshida ni ha能够做一个这么简单扼要的表演，真的不容易。当这个时刻，把你细心很些喏，几个把那笔乌托达罗丹苏汉姆斯哈，你说我们老外干来拉开的你，但是因为我们没当干乌达他还记，你你们说实际可能个酷哟哦，几个技术不拉进的你呢，可能跟得上那屋里，你时刻很牛，而且讲老板的，而且没人打干来给起屋里还哈，你你技术不打手里给起是的干来拉开很些的哦，比他们的路比干那个龙安那你你，比他们的路比干那个龙安那个可米达时刻还屋里哈，不别干你些哦，我都够蛮。Dan kami juga pusu untuk mesaha. Kan kali ini, saya canggih sebelum, saya saya sangat tidak tahu tentang budaya sendiri, tidak tahu. Lalu saya juga tidak tahu bahasa Cina. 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 Saya juga tidak tahu bahasa Cina.族人们就是带给族人们的那个幸运，也是可以让他们知道说，西西里鸟的方向往哪里，往右边的话就代表好运，往左边的话就代表是这是坏，就是坏的。嗯，然后我对这个舞蹈的成见哦，就是其实我学习到蛮多，像是族语啊，要不然就是族里面的朋友，
对，然后我觉得在这支舞蹈我改变了很多，尤其是于校长改变了我很多。像以前我应该算是就是乱跑的孩子啦，就是在村子里面乱跑，不是也很少去那种像教堂那种。然后自从遇见了于校长之后，常常出去表演，然后也常常去被他拉进教会，然后我整个人就是改变了很多啦。Kaya gusto mo sa mga lakas ni sayang niya, yasa po da ko, muda magagalihin ni nini, kaya gusto mahalay puso dam sa, kaya puso bigaya at truko sa nini, nini huya sa ka suyang bihanigan at truko o gagaya ay ka na. Yak babo sa ngayon ni duli o subota sa miyak duli, nini tulutak mita, kahuya sa ka tininunta gandesan truko. Miming chong si mangan kali si kangki.